Тем пек нуша тӳснӗ пулин те малашлӑха ӗненме пӑрахман. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Хупахушкӑнь ялӗнчи Елена Маркелова тыл ветеранӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ытти ҫынсемпе танах уй-хирте вӑй хунӑ, окоп чавнӑ, вӑрман каснӑ. Синкер саманана вӑл лайӑх астӑвать. Хӗн-хурлӑ, асаплӑ пурнӑҫпа пурнӑҫа парӑнтарнӑ кинемипе сюжетран паллаштаратпӑр. Чип! Чип! Елена Ефимовна килте пӗчченех пурӑнать. Мӑшӑрӗ, фронтра пулнӑскер, тахҫанах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӗмӗрӗпе ырми-канми ӗҫленӗ, халӗ те ахаль лармасть асанне. Чӑх-чӗп усрать, кил-ҫурта тирпейлӗхре тытать. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче вӑл 97 ҫул тултарнӑ. Пӗчӗклех тӑлӑха юлнӑскере кӳршисем пӑхса ӳстернӗ. Вӗсене кинеми ырӑпа кӑна асӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Сӑр хӗрне окоп чавма ҫӳренӗ, вӑрман каснӑ, колхозра ӗҫленӗ. Ун икӗ сыпӑкри пиччӗшӗсем вӑрҫа тухса кайнӑ. Кӑшт каярах вӗсем вилни пирки хурлӑхлӑ хыпар килнӗ. Ҫавӑн пекех фронта каякан пуйӑссене аса илет Елена Ефимовна. Вӗсенче лашасем те, ҫынсем те, техника та пулнӑ. Ирен килет, поезд килет. Лашисем кӗҫенеҫ, чӳречерен пуҫҫине кӑн лашасем. Салтаксем таварне, темте салтаксем пурӑннӑ машинсем бала, поездсем бала. Салтаксем чӳречерен кӑлараҫ те аллисене пука-пука-пука тесе вӗсем макӑраҫ пуҫа каяҫ. Эпир халь каятпӑр теҫҫӗ те салтакӗсем те. Халь вилмех каятпӑр тесе каяҫҫӗ те. Пука-пука тесе прощать туса каяҫ салтаксем те. Ҫавсене пӑхатпӑр. Ах, тӑр-тӑр. Халь хӑшӗ-пӗрисем салтаксем те выҫӑ те тунӑ. Ак ҫапла. Аллисене кӑлараҫҫӗ чӳречерен салтаксем. Вӗсене мӗн те пулин тыттарса ҫималли. Ҫавсене те парса ярса. Шалкӑ те выҫӑ те каяҫ вӗсем. Лашисемпе те выҫӑ те вӗсем. Кӗҫенсе каяҫ тӑккӑ. Тылри халӑх сӗт-ҫу, ҫӑмарта, пахча ҫимӗҫ, ӑшӑ ҫи-пуҫ пӗтӗмпех фронта ӑсатнӑ. Хӑйсем выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ. Пӗртен-пӗр ӗмӗт пулнӑ, тӑшмана тӗп тӑвасси. Ҫакӑ халӑха чӑтӑмлӑхпа вӑй парса тӑнӑ. Елена Ефимовна выҫӑпа аптранӑран вилнӗ выльӑх-чӗрлӗх ашне ҫинине те пытармасть. Ҫуса. Шӑтӑкран кӑларса та ҫуса. Кайса пӑрахнӑ тытсансене те. Выҫӑ, выҫӑ ҫав, выҫӑ. Ҫавсене те ҫуса. Ҫавах ни чирлемен, ни штукине юранӑ пулсан. Пӗррехинче Елена Ефимовнӑн ентешӗ Кӗҫӗн Ямаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Совет Союзӗн Геройӗ Федот Орлов летчик уйра самолетпа анса ларнӑ. Ҫак пулӑма халӑх чылай вӑхӑт аса илсе пурӑннӑ. Стариксене лартса пӗҫтерсе ҫӳренӗ ялта, калатчӗҫ. Ох, Федот киле пире самолетпа пӗҫтерсе тетчӗҫ, калатчӗҫ стариксем. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хамӑн шӑпана ӑнӑҫсӑр тенӗ пулсан, паян эп чи телейли, тет кинеми. Халӗ Елена Ефимовна пысӑк йышпа, пилӗк ачипе, 16 мӑнукӗпе, вӗсен 29 ачипе тата пӗр мӑнукӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне лайӑх сывлӑхпа кӗтсе илме ӗмӗтленет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.